Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты ахуыр кӕндзысты бинонты амонды сусӕгдзинӕдтыл. Проектыл куыст куыд цӕудзӕн, ууыл ныхас кӕнынмӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыд Уӕрӕсейы президентты цур сывӕллӕтты бартӕ хъахъхъӕнӕг ӕххӕстбарджын минӕвар Анна Кузнецова. Делегацийы уӕнгты хсӕн ис ӕххӕстбарджын минӕвар Дзанайты Барис дӕр. Анна Кузнецова бабӕрӕг кодта нӕлгоймӕгты алайнаг моладзандон. Ныртӕккӕ дзы специалисттӕ къултыл ныв кӕнынц дзуӕртты нывтӕ. Уазджытӕ фембӕлдысты нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ ӕмӕ ӕрныхас кодтой ӕмгуыстады фарстатыл. Битарты Вячеслав куыд загъта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстон йӕ хъус дары сывӕллӕтты хӕдзӕртты чи хъомыл кодта, уыцы фӕсивӕдмӕ. Ацы аз дзы фатерты радтой 60 адӕймагӕн, алкӕмӕ дӕр сӕ цӕст дары хицӕн министрад.